Ахтауғасқа Миша, Ахтауғасқа Эй, бәрекелді Келсін, келсін көне Ахтауғасқа Кел көне Миша Шамандос Эй, бәрекелді Ағайын Ахтауғасқаны Музыканы пасит Ахтауғасқаны Рамит реклама қылам дейді Рамитке береміз көне Балиманттан Бақытжан Мырзаның Ақтауғасқа есімді сәйгілігімен Миша палуан тастан адал қосып палуан қане Ат керек ауыздығын шайнайтығын Бап керек сол тұлпарды сайлайтығын Елге мықты жігіт керек сол тұлпардың құлағында ойнайтығын деп Біздердің ат құлағында ойнайтын Миша палуан Қатыршыдан Миша палуан ағайын Астындағы ат Бақытжан Мырзаның Ақтауғасқа есімді сәйгілігімен салды. Адалың болсын палуан қанеке. Ей бәрекелді Миша Шабандоз сал қалды. Миша да шабандоздығын ақтап атыр. Сен үшін жас бала жырларын жаттап атыр. Көрдің бе? Миша, Тәуелбай Тамдының жас баласы сені мақтап атыр дейміз. Қызыл түйе! Ей бәрекелді бір қошемет. Бақытжан Мырзаның Ақтауғасқасы менен. Миша Шабандоз, Қызыл түйе. Эй, бәрекелді. Кәне. Ақжаулықты анамызға тағамыз апарып. Бәрекелді. Ағайындар, жай олар, қайтайық ағайын. Өз өзімізге аразы бар ке, неге керек ағайын? Біздер шырылдап, не керек ол ағай, сәл қайтайық көкпарып кете береді. Көкпары тоқтамайды ағай, сәл қайтыңыздар жылжы болдық ағай. Ағай, сәл қайтайық, артық бөтен әңгімен не керек ол ағай, көкпарын тоқтатамыз дейді бірден кеп, қайтайық ағай. Серке көтерілді. Кәне. Адал, кел, парыштан бұл шабандоз. Эй, бәрекелді. Парыштан, жыздақ, парыштан ба? Дамын, дамын. Кел, орташы, ағай, орташы ат келе тұрған көрттіздер. Түкегесін аттар. Аш. Бұл ағалым жан бастап жан тұрған көр. Ашайық сен, орташы. Кел. Заманнан, қақыраман шабандоз бұл ақыры. Navoiydan Kamol Boyvachaning kapitani bu axir ağayın. Talay dodada sınav jürgen kapitan. Kanıp sibla, kahraman şabandoz. Alamız. Kendi vegan özlü. Tay! Şarikti ver. Berekeldi. Navoiydan Kamol Mirzaning Kamol Boyvachaning. Kapitan attı saygılgı bilin. Kahraman şabandoz. Ber tayga tasladı ağayın.